Yoboikira nugo tigarase kyama kya UPA boigoto murekera mangana rengete na siasa oyokorigie kerogo kyobojumbe gotirase kyame kyumenye county ya Nyamira se bunge ya Kitutu Masaba omanyekante buna Walter Balozi ni gobona nyaraga komera na gati amenye kura senseme yuboigoni ganyarega kubaboria amenye benseme yogochora abarayi bali bachuwekerania magendra asenseme yo no enda boni gaichane rogotekira ni kwa magendra se bunge ya Kitutu Masaba imeye county ya Nyamira umurikyo itobene kurose county ya Nyamira Jobu Maangi noroboti rwa senchera yoboikerano Nyasaye nayo kurwa barayi ande nayo gosini abana bawo ekero etigarete amatukata dogochase obochori obonene nigo siasa chobochori obonene chibetetense imeye county ya Nyamira kago kwana asemesangerekano chinsemo chenya byoto na sengera oyorarivye eganga yayo korigia ekero kyobubunge bwa Kitutu Masaba Walter Omwenga Balozi nasaba bakenya gukora siasa cyomorembe tokole siasa nechikura cyomorembe barenga bawusaba tokole siasa cyomorembe mwanjire namochia obokori emeremo by'omubunge oregeti asoko batiga maega ase amagenderero umuchumba ororate bete otamoye tikikura amenya tarose cyepara momo akikura yekero yekingeri vacant kini tonya oromo murogo chikotobore rina what happened ude para ya manga mutemo mwamu nasaba bamenyi bensemo ya Kitutu Masaba kumwakera ekura elinde achikoleta amagenderero amanene asensemeyo mayete bintu nakwere wetereke omikyango Omwenga Foundation monye kirokyo bujumbe tokonya abana baitu tubarusisiko sawa sawa nasemya bamenyi bensemeyo kwanga mangana yo boli mubuna otigire koligia ekerogo kyo bobunge asate bano aregeti mbaka etebe igonda namba isano azekero kyo bujumbe namba irenga propaganda ya rona aba mulaba ya roteri baterana yarego otigire yarebe akuro jibande nigiro monde more egerina Walter Balozi Omwenga Makwaro alama ya nene pilipili gatusaba mulabaki ba boda igonda namba isa